Maupay nakulop haton nga tanan mga kagurok. Yan na ngayon nakulop manhihinsaw kami di dihalugan. Ngan siyempre kaupod ko hinanay nga na ako natigarlingan pamangkon ko nga babayi. Nga naadi na kami kundi kami magkukuhain tubig. Kung nakikita niyo adto nga tubig, didto kami magkukuhahan amon igirinsaw. Kay hinanay, maghihinsaw na kay mapasuan niya lawas. Ngan makikita nato na luyo adtoy at tigarli may dara nga kabo. Kay maghihinsaw liwat hiya kay mapasok kuno. Nga nagsarok na king tubig nga ira ighirinsaw, ginhimulak nga para alog agi daw. Maupay na lang agin upudak nira kay hinanay diri na niya kaya tubig magkarga. Naguhulat laya nga tagang ko. Nga nagtikang na hinanay paghinsaw, hinay-hinay lan iya pagkuhain tubig kay kakuri pag sinarok didto. Kay siyempre, ako lang para alo, maririndi kita pag inalog. Nga nagtikang nalwati ati girli pag hinsaw kay kulop na bangin kami magabihan, adto daw, wala kami ispat.